Byenveni pour swiv nou bilten spor ozordi. Fer mwan gran plezir pour avek ou. Pour konmans bilten ozordi, nou pou fer zot konn bann finalis pour tit meyer atlet zonm ek fanm senior pour lannen 2025, ensi byen ki bann zenn atlet fiy ek garson pour lannen. La, i annan 10 finalis senior sak kategori e bann zenn senk dan sak kategori. Lenformasyon ki Komite Seleksyon Meyer Atlet pour lannen in devwale apartir ozordi. Nou konmans avek bann finalis pour bann zonm senior, kot i annan Giovanni Bouzin, sorti dan laboks, akote Lorenzo Bonne, Alexander Kilendo ek Ruben Edmond, sorti dan judo, Rodney Henriette ek Ahmad Monchery, sorti dan bodybuilding, Martin Lebon, sorti dan karate, Adam Monchery, sorti dan naze, Dylan Sikobo, sorti dan atletik, ek Timmy Adam, sorti dan basketball. Lo kote bann finalis pour bann fanm, Natasha Setti, Emisha Victorin ek Dora Samson, sorti dan atletik, Pascalina Moustache, sorti dan foutbol, Amanda Payet ek Kendra Vital, sorti dan judo, Angelique Adeline ek Hilary Norris, sorti dan volleyball, Alison Camille, sorti dan badminton, ek Margaret Poagasen, sorti dan golf. Lo kote bann finalis pour bann meyer zenn fiy, i annan Angelina Smythe, sorti dan naze, Sharina Anthony ek Chloé Testa, sorti dan lev pwa, Lia Poul, sorti dan atletik, e Ella Constance, sorti dan sailing. Lo kote finalis pour bann zenn garson, i annan Shane Finesse ek Franco Zialor, sorti dan laboks, Emmanuel Batin, sorti dan judo, Joshua Alcorn, sorti dan sailing, e Luc Volserre, sorti dan volleyball. Antretan, parey i ka toulezan, bann atlet ki'n fer vreman byen dan zot diferan disiplin spor i ganny rekonpanse ankor enn fwa sa lannen. Zisteman, seremoni kouronnman meyer atlet pou ganny fer Sanmdi le 28 Fevriye, kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay apartir 6 er diswar. Konpare avek lepase, sa lannen napa tiket ki pe ganny vann avek piblik, vedir i pou plis en spektak televize. Sete Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Marc Arissol, ki'n donn sa bann detay dan en konferans lapres ozordi apremidi. Pour sa levennman, sa fwa si, nou'n fer en lot laranzman. Nou konnen oparavan nou ti envit, ti annan tou bann atlet, etsetera. Me nou ti ouver pour manm piblik. Me sa fwa si nou'n anvi fer li vin en televised show, kot i plizoumwen en show rather ki en levennman kot nou pou ouver avek piblik. Mon le fer kler ki malgre sa, tou bann atlet ki pou ganny envite, pou ganny envite avek zot guest, e nou pou annan osi bann sponsors pou ganny envite. Me par kont, nou pa pe ouver pour lenvitasyon pour bann manm piblik. Akoz avan sa, ou ti kapab aste tiket. So sa i en pti pe. Rezon det deryer sa, se ki nou'n anvi donn li pli gran lanpler. Parey mon pe dir ou, i pe vin en televised show, kot menm si oparavan i ti pas lo televizyon, me la nou pe fer li, ankadre li pour li vin en show avek gidans SBC. Nou pe fer sir, parey zot konnen oparavan i parfwa in desot 2 erdtan, nou pe fer sir ki pa anba 2 erdtan, i en pti pe pli flow. E fodre rapel ki nou ti entertain apepre 800 dimoun. E bann diferan lozistik pour nou kapab manage 800 dimoun, e sa kou finansyel i ti en pe o. So nou'n pran en desizyon pour nou fer li koumsa ki a redwir kantite dimoun ki pe involve dan sa levennman. Osi prezan dan sa konferans lapres, ti Chairman Komite Seleksyon bann atlet pour lannen, Msye Steve Waro, la in konfirmen ki de federasyon pa'n ganny enkli dan seleksyon, sa i akoz zot in soumet zot bann nominasyon tar, dernyen dat ki bann lasosyasyon ek federasyon ti gannyen pour soumet zot bann dokiman ti le 23 Zanvye 2026. Federasyon se tenis, ki 7 zour apre ki nou ti'n donn deadline, ki in antre avek son nominasyon. E pandan letan ki li in antre, nou ti'n deza konmans nou bann deliberasyon pour konmans drawdown lo youth. So, nou pa pou kapab enkli zot akoz nou ti'n deza fini tonm lo premye top five pour youth. So, i ti en pe difisil pour nou kapab fer zot antre. E once nou pa kapab fer antre en youth, nou pa pou kapab al met zot osi dan senior. I pou annan en lot kalite konversasyon ki pou monte. So, nou'n deside ki nou'n met en deadline e nou ti fer kler lannen pase osi ki nou pran en pe pli serye lo bann dat ki nou donnen. So, nou ti donn federasyon le 23 pour zot deadline E nou komite nou ti zwenn le 30, e zot, by the time zot in anvoy pour zot, nou'n konmans meet, so nou pa'n kapab aksepte zot. Dezyenm federasyon i chess, ki chess li, i pa an akor avek NSC akoz nou pa konn son deroulman ki i pe fer. Nou pa ganny okenn dokiman sorti kot Rezistrar kot li. So pour nou, si nou pa konnen ki ou pe fer, pa kapab asosye ou avek nou. So, definitivman nou bezwen tir chess ladan. E sa i a responsabilite sa federasyon, si i anvi antre ladan, i anmenn son bann dokiman, next Sport Award, i kapab antre. Me par kont, lot difikilte ki nou'n gannyen, se nou'n bezwen tou nou pe call apre trwa federasyon pour nou ganny en pe plis leklersisman lo klasman zot bann atlet. Akoz letan zot met zot atlet, nou, nou get dapre, parey CEO in dir, zot performans, meday ki zot in gannyen, e nivo konpetisyon. So nou osi nou ganny gid par bann criteria ki annan, ki lokal, rezyonal, nivo Lafrik, Commonwealth, apre i monte ziska dernyen Olenpik. So sa bann rezilta i kler, fodre bann federasyon i mete ki sa atlet in gannyen. So nou'n ganny en pe difikilte avek en pe federasyon lo la, ki nou'n bezwen apel zot pour nou kapab esey dir zot, akoz i annan pozisyon ki zot mete, zot met zot premye atlet, me selman letan nou, nou review keksoz, zot dezyenm atlet i annan plis performans ki premye. Problenm, pour zot i oke, me pour nou, ler pour nou zize, i pa oke akoz ler nou pou fer sa dezyenm atlet monte, fodre nou pe fer sa premye atlet monte. So ki nou, nou pe gete ki si nou fer premye atlet monte, i pa tonm dan kategori kot i par lao lezot atlet ki lot federasyon in anvoye. So nou sey apel zot pour zot gete si zot kapab sanz zot desizyon. I annan in agree, me i annan in zistifye akoz ki zot in met sa. Me par kont, i annan lot kategori ankor ki nou ganny, lot sitiasyon ki nou war, se zot met zot best youth athlete, ek menm rezilta zot pran sa youth athlete zot met dan senior. Letan ou get sa de kategori, zot nivo partisipasyon i pa menm parey, pa menm level konpetisyon ki zot in ale. Ou rezilta ki ou'n gannyen dan youth, i sipoze reste dan youth. Ou pa kapab pran rezilta youth anmenn lo senior, akoz ou pa'n compete dan senior. Se sa bann sitiasyon ki nou gannyen, e sa parler bann federasyon, letan nou diskit ek zot, zot reste avek zot desizyon, me i afekte en atlet. Zot atlet ki dan senior, i annan gran sans pour kapab gannyen, me selman i pou kontinyen reste anba ouswa ganny eliminen. Akoz, pran en legzanp, si en dimoun dan junior, son rezilta i bon, ou pran li, ou anvoy li dan senior. Prezan ou dimoun ki dan senior, ou met li dezyenm. Definitivman, selection committee, letan i gete, sa dimoun ki la premye dan senior, i napa okenn rezilta senior. So i ganny eliminen. Me letan ou elimin li, ou pa kapab fer sa dezyenm monte. Prezan toulede i ganny eliminen. Ou war? So sa i bann difikilte ki nou bezwen, e mon krwar nou pou bezwen anvoy keksoz byen kler ek bann federasyon, sirtou lo nomination form, ler nou anvoye next year, ki nou bezwen fer sir ki sa pa ganny repete ankor. Akoz, fransman, i dekouraz en bon pe atlet, akoz zot santi zot in travay, me zot pe ganny afekte par bann desizyon senp ki federasyon ti kapab rektifye, e zot pe ensiste ki zot, zot oke, ki zot in fer. So, parey nou'n dir boner, the onus i reste lo federasyon. Nou, nou pran sa ki federasyon i donn nou. Me ler nou get rezilta, nou sey apel zot pour diskite, zot reste ek zot desizyon. Nou bezwen reste ek sa menm. E nou la, nou fer nou bann prosesis, si pou ganny eliminen, nou eliminen. Kot ler ou gete, i annan bann dimoun pou vini pou dir, a be, sa enn pa ti merit ganny eliminen. Be, i pa nou, nou'n seye nou mye pour nou kapab met sa enn ladan pour nou kapab ganny plis keksoz pour konpare. Be, son federasyon in fini elimin li, letan i ariv sitiasyon koumsa. So, sa plizoumwen bann keksoz ki nou'n fer fas avek. Nou kontinyen avek foutbol aprezan, kot batay pour tit Absa Premier League i kontinyen entansifye, e Sanmdi pase, Titou Foresters ki ti ankor enn fwa montre zot siperyorite. Sa match ki ti zwe lo Praslin ti vwar Light Stars akeyir sa lider klasman dan sa ki bokou ti pe ekspekte ti pou en match ase sere. Me lo souflet final, Foresters ti donn en performans konvenkan e asir tou le trwa pwen avek viktwar 3 gol a 0. Foresters an blan pa ti gaspiy letan pour enpoz zot lekor dan sa match, selman 6 minit ti ase, letan ki Zo Albert i sirprann defanser Rico Julius e son finisyon ti parfe. Sa ti en bon komansman pour sa lekip viziter e anvoy en warning byen boner, kwa ki ti pou swiv. A sa pwen, Foresters ti kontrol tempo sa match, zot midfield ti dikte lafason ki match ti ale, kot la zot ti pe distribye boul avek konfidans, e fors Light Stars tay deryer boul, zis parey isi dan 21enm minit, Jean-Yves Ernesta i anvoy en cross, me kaptenn Kazim Adeyeri pa arive fer koneksyon. De lot kote, Light Stars ti sey sorti en pe dan zot lakok, sans ti prezant son lekor pour zot egalize dan 29enm minit, me Zoli Lesey Carlos an deor kare penalti pour pas zis akote. 2 minit pli tar, sa lekip an ble ti ganny en lot sans, letan ki Carlos i santre pour Chris Irani, me en fason ou en lot, boul pou ganny met corner. Menm sa detrwa menas Light Stars devan dan latak, Foresters ti reste konpak, organize e danzere lo bann kontatak. Toudmenm, sa sel gol Zo Albert ti reste ziska lafen sa premye 45 minit. Dezyenm lanmwatye ti preski menm zistwar, me selman sa fwa si Foresters ti pli danzere. La zot ti bonbard sa lekip Pralinwa, latak apre latak. Isi dan 48enm minit, keeper Lidiano Brioche ti bezwen met bon parad pour tir lese Jose Tiana. Sa lekip Mahé pou evantyelman double zot lavans dan 55enm minit. Cross Jean Tigana i ganny met drwat dan lipye Jean-Yves Ernesta par keeper Brioche e Ernesta i fer skor li 2-0. Apenn 6 minit pli tar, dan 61enm minit, Foresters pou fer lasenn tranble ankor. Lo en bole, Makan Sissoko i anvoy gran boul dan kare, defans Light Stars i reste statik e Brandon Labrosse i si oule asir viktwar Foresters. Sa de gol enn deryer lot ti souliny dominasyon Foresters e les en montanny apik pour Light Stars grenpe. Deryer 3-0, Light Stars ti sey reponn e zot ti'n devret sorti avek en gol, me Renny Kester pou met son lese akrobatik drwat lo keeper Felino. Foresters ti zer sa match dan en fason profesyonnel, kot la zot ti bes tempo kan ti annan sa bezwen e reste solid dan defans pour prezerv zot clean sheet. Lafen 90 minit ti ankor en lot viktwar pour sa lekip. Sa ti zot wityenm viktwar dan sa 11 match ki zot in zwe ziska prezan sa sezon e asir zot dominasyon antet klasman Premier League avek 24 pwen. Pour Light Stars, sa sizyenm defet i gard zot touzour wityenm lo 9 pwen. Lobzektif ozordi se mont isi Praslin, ganny sa game kont Light Stars. Mon felisit lekip pour sa viktwar, pa fasil dan sa soley ek sa laplenn. E en match ki nou bezwen kas en kantite lekip, bann injury ki'n arive. E selman nou reste disiplinen, nou reste focus, nou reste serye, nou kapab skor trwa gol e nou vreman satisfe. Mon krwar ozordi nou pa'n fer en erer sa match pour nou sorti avek okenn pwen. Mon krwar bokou lerer, bokou lerer defansiv. Ou war premye gol, apre mon mazinen mon krwar dezyenm gol, bokou, bokou lerer defansiv. Mon krwar Foresters i menm pli bon lekip ki nou an se moman. Nou en lekip ki vreman pa pe montre sa kalite ki nou annan. Mon krwar nou bezwen pran sa defet konman en leson pour nou eseye sorti dan pozisyon kot nou ete, menm at least avek en pa pli o. E nou vreman pe struggle sa sezon dan divizyon. Selman nou pa give up, nou la, nou ava kontinyen travay dan game knockout ki pe vini, ki nou pa pe met bokou lenportans lo la, parski mon lobzektif se la, se pour fer sir ki Light Stars i reste en lekip premye divizyon. E mon krwar nou ava pran sa match knockout pour preparasyon pour nou lot game ki pe vini. Zisteman, aksyon foutbol i kontinyen demen, 6h30, lo Stad Linite, dan Championship, PLMS United pou rankontre Bel Ombre, e dan match League One, i annan Saint Louis Challenger ki pou zwe kont West Boys United. Sa en match pou zwe lo Stad Popiler, touzour 6h30 diswar. Ebyen, avek sa, nou'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. In en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.